Molo Abuti, yithi molo ebantwaneni. Molweni bantwana. Ingaba nikulungele ukufunda isiXhosa bantwana? Namhlanje sifunda ngendlela yokwenza ilemonade. Uza kudinga ilemoni, amanzi afudumeleyo, iswekile, izigaqa zemikhenkce, isithako esikhethekileyo nasiphi na, isiqhamo eglasini, hlamba ilemoni ngesephu namanzi afudumeleyo. Nqunqa ilemoni. Cudisela incindi yelemoni embizeni enkulu. Yongeza iswekile. Yongeza iikomityi zamanzi ezisibhozo. Xuba uze ugalele ilemonade eziglasini. Yisele nezigaqa zemikhenkce okanye ugcine ilemonade efrijini. Yongeza nasiphi na isiqhamo esikhethwa nguwe. Ngoku lithuba lakho. Ungakwazi ukuxelela omnye umntu ukuba yenziwa njani na ilemonade ngesiXhosa? Siyintoni isithako sakho esikhethekileyo? Ungakhetha nasiphi na isiqhamo. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.